Hubo un tiempo en que la tierra aún susurraba el nombre del Creador. El viento, al rozar las colinas, llevaba ecos de un Edén olvidado. La brisa danzaba sobre campos de trigo dorado, y el perfume de la tierra húmeda llenaba los valles. Los ríos fluían con voz alegre, reflejando cielos aún puros. Los árboles se mecían suavemente, como si recordaran las manos que los plantaron. El Edén perdido, aún latía, escondido, en el corazón de la creación. Pero los hombres construyeron ciudades. Levantaron torres que arañaban el cielo, muros que encerraban su propia gloria, caminos que alejaban sus pasos de aquel que los formó. El eco de la voz de Dios se hizo más tenue, más distante, como un canto antiguo apagándose en la niebla. La risa resonaba en las plazas, pero estaba vacía. Las canciones subían en los banquetes, pero sus palabras no alcanzaban el cielo. Los campos seguían verdes, los frutos seguían dulces, pero el alma del hombre había comenzado a marchitarse. El amor se enfrió, la fe se volvió un ritual sin alma, y el Creador, aquel que una vez caminó entre ellos, fue relegado a las sombras del recuerdo, apenas un susurro, apenas un nombre olvidado entre generaciones que ya no escuchaban. Las estrellas, aquellas que habían visto al Edén florecer, aún brillaban sobre la tierra olvidada. Bajo ese mismo cielo, en una época donde los hombres corrían tras su propia sombra, un niño respiró por primera vez. No fue celebrado con trompetas. No se encendieron hogueras en su honor. Su nacimiento pasó desapercibido para los orgullosos, pero no para el cielo. Le llamaron Enoc, un nombre sencillo, un nombre que, en secreto, resonaba en las alturas. No portaba cetros, ni vestía armaduras forjadas por hombres. Su tesoro era invisible, un corazón que, aún entre cenizas, sabía reconocer la luz. Mientras las generaciones edificaban torres, Enoc aprendía a leer el lenguaje del viento, a escuchar el susurro de los árboles, a entender la voz silenciosa de las estrellas. Otros niños aprendían el arte de la guerra. Enoc aprendía el arte de caminar, no sobre caminos de piedra, sino sobre sendas que no se ven, trazadas en la fe. Mientras los campamentos vibraban con carcajadas vacías, Enoc alzaba los ojos, buscando a aquel cuyo rostro no podían ver. Había preguntas en su alma, preguntas que la tierra no sabía responder. ¿Dónde estaba el soplo que había formado a Adán? ¿Dónde el jardín donde los árboles no temían al hombre? ¿Dónde la voz que había dicho, sea la luz? Mientras otros cavaban la tierra para alzar imperios, Enoc cavaba en su espíritu buscando algo más profundo que la tierra misma. Y aunque era pequeño entre gigantes, aunque su voz era apenas un susurro entre gritos, su caminar silencioso fue escuchado en el trono de Dios. En cada latido, en cada paso, Enoc tejía un lazo invisible, un camino que un día lo llevaría a caminar no solo en la tierra, sino junto al Eterno. Había senderos que los hombres no querían recorrer, caminos olvidados, ocultos tras el ruido de los mercados, tras el brillo de las ciudades nuevas. Mientras los nombres de reyes eran grabados en piedra, hubo uno cuyo nombre se grababa en el silencio. Enoc no buscaba multitudes, no perseguía aplausos,
no alzaba monumentos ni labraba tronos. Sus pasos resonaban en senderos vacíos, entre campos callados, entre cielos que aún guardaban memoria. Mientras los hombres elevaban torres hacia un cielo que ya no miraban, Enoc caminaba en dirección contraria, hacia el corazón de Dios. Sus días no eran de conquista, sino de búsqueda. Sus noches no eran de festines, sino de contemplación. Los hombres de su tiempo reían en los banquetes, se gloriaban en sus obras y olvidaban. Enoc recordaba una voz que había dado forma a los cielos. Recordaba un jardín perdido. Recordaba que no fuimos creados para el polvo, sino para caminar junto al Eterno. Mientras la violencia crecía como hiedra sobre los muros, mientras la avaricia florecía en los corazones, Enoc cultivaba algo invisible, una senda de fe. No necesitaba templos, no requería sacrificios públicos. Su vida misma era un altar. Su caminar era una oración constante. El mundo seguía su curso, más ciudades, más guerras, más olvido. Pero Enoc seguía caminando, no con los pies, no con los méritos humanos, sino con su alma. Una alma que, paso a paso, latido tras latido, se acercaba más y más al lugar donde el polvo ya no podía alcanzarlo. Los días se alargaban, pero no en luz, sino en sombras. El mundo, una vez regado por la voz del Eterno, comenzó a florecer con violencia. La tierra, que antes respondía con fruto al sudor, ahora exigía sangre. Los hombres ya no edificaban hogares, edificaban dominios. Ya no labraban la tierra, la saqueaban. Lo sagrado se volvió costumbre, y la costumbre se volvió desprecio. Las ciudades crecían como muros entre el hombre y su creador. El ruido apagaba la conciencia. El orgullo se alzaba más alto que las montañas. Y entre todo aquello, seguía Enoc. No era un profeta en un trono, ni un guerrero con ejército. Era solo un hombre, pero distinto. Él veía lo que otros no querían mirar. El dolor en los rostros de los esclavos, la arrogancia en los altares humanos, la oscuridad que crecía en el corazón de su pueblo. Pero Enoc no huía, no maldecía, caminaba. Su andar era firme, su silencio profundo, su vida una protesta contra el olvido. Los hombres veían su quietud como locura. ¿Por qué no conquista? ¿Por qué no se une? ¿Por qué camina solo? Porque Enoc recordaba que no todo lo que brilla viene del cielo. Recordaba que la oscuridad no siempre se anuncia con truenos, a veces llega como costumbre, como olvido, como ruido, y en medio de todo, él caminaba con Dios. No hubo aviso, no hubo trueno, no cayó ningún rayo sobre la tierra endurecida. Simplemente, un día, Enoc no estuvo más. Los hombres buscaron su sombra entre las sendas, llamaron su nombre en las plazas, preguntaron en los mercados, en los campos, en los hogares. Pero Enoc no respondía. Ya no caminaba sobre el polvo, ya no pisaba las sendas desgastadas por el olvido. Fue como un suspiro en la noche, como el último eco de una melodía olvidada. La tierra
que había cargado su andar silencioso, lo soltó, y el cielo, que había seguido su caminar con ojos de amor, lo reclamó. No fue arrastrado por la muerte, no fue devorado por la sombra, fue llevado, como una antorcha protegida de la tormenta, como una promesa escondida en la eternidad. Nadie vio una gran luz, nadie oyó una voz atronadora, solo el vacío donde antes hubo pasos. La tierra quedó en silencio, los vientos dejaron de cantar, los campos por un instante suspendieron su respirar, porque uno entre 1000 generaciones, había cruzado un umbral invisible, no por fuerza, no por gloria humana, sino por caminar fielmente día tras día, bajo una luz que el mundo ya no veía. Y así, Enoc fue hallado, pero no por los hombres, fue hallado por Dios.